Food tourism sa Mercedes Camarines Norte, pigpapatalubo pa, kasabay kan sa indang pagpapauswagman kan turismo sa probinsya. Uyan report ni Don Jimenez. Positibo ang Provincial Tourism Operations Office kan Camarines Norte na magiging popular giraray ang food tourism o gastronomy tourism sa fishing capital kan probinsya na makukuha sa banwaan kan Mercedes. Ini makalis bukasan na ang bagong food court sa laog mismo kan Mercedes Fishport kung sa inangyayari ang pinakadakulang transaksyon sa gabos na produktong gikan sa kadagatang sakop kan Camarines Norte. Sigun kay Provincial Tourism Operations Officer Mariano Palma, ang pagbukas ka na sambitan ng food court madaranin mas magayon na itsura sa lugar na enot na naging popular huli sa pag-ihaw asin pagluluto ni mga labas na sira na mababakal sa banwaan. Isa ito sa tinatawag nating gastronomy tourism or food tourism. Dahil lahat na pupunta dito, ang lahat na turista kakain. So ito na ang offer ninyo. Tanganing mas mapakusog pa ang turismo. Pigin kameraman ng Municipal Tourism Officer Designate Edna Undasan na magbugtak ng signages o advertisement sa food court na nagpapahiling sa gabos ng mga tourism destination sa lugar, asin ng mga tour packages, tanganing magkaigwan ng interes ang mga bisita na madumanan ang mga pasyaran sa banwaan. Sa industriya po ng turismo, ito po ay malaking tulong lalo na po sa aming mga kababayan dito sa Mercedes. Kasi po, dagdag livelihood na po ito. Napag-araman na taong 2021 kan pigpunan ang pagpapatindog ka na sambitan ng bagong food court na objetong maging organisado asin presentable ang mga kakanan sa Fishport na pigsuportaran man ka mga tenant sa lugar. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.